Naipablaak da ito'y adaniw to'y numotibiyang iti banawag iti Hulyo 11, 2011. May sagsagot da ito'y adaniw kadagiti amin nga adda iti balasiw tao nang runa iti pagilyan a Hong Kong. Napaulwan iti di mula ammo. Nasiraratak kapit emong tisidaaw iti rupam idisimang petak ket minat matam sika asaanen alinadog nadaeg alupot nagririmat nga alahas nakasilsileng a sapatos nalabit sinungsungkam numano a panagraraep sa maiggamam ti pakadagupan da agatad. Inestoryam laket nga rod dagiti nabuyam iti internet tinaranga alubong inyarig mo iti ungto ti bulalayaw anagteng ipadam nga agatpitak. Kunak anatukod kon ti kadalman arimat ti agoy uyas alawag na dumaduma amaris tunggal mayaplag ti sipnget iti Ocean Park ken Disneyland. Natimod ko payen ti katinggawan agarakgak dagiti daluyon ti Dumerde Rosas a kadaratan iti Siek-o iti Deepwater Bay Beach. Nasayop kon ti agadiwara a kinabanglo sabsabong iti Hong Kong Park agpayak dagiti saka nga aglugan iti double deck a bus iti di mabannog agsubli-subli at tram ken MTR no kasta mapanak agremit sa Jay Central iti Worldwide Center ayuyang pada akailyan nga uray maturog ka iti kanag awan pakan-anwam saan akas dito'y away at ikanalbuong masansan. Ngem ay jakon dinakamat kapid daytoy apal tagsubliak manen iti kunam nga ungto ti bullalayaw idinto a mabati ka iti den na dagiti aggiinam. Believe me, I would share my love with you. Believe me, I would share
Believe me, I will tear my